Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Živio jednom jedan bogat i ugledan trgovac. Imao je predivnu malu kćerku kojoj je ispunjavao svaku želju. Sve joj je kupovao, sve snove joj ostvarivao, ali je djevojčica i dalje ostajala tužna i nesretna. Kad bih barem imala majku da me navečer pričama uspavljuje. Kad bih barem imala sestru da se igram s njom. Trgovac koji je jako volio svoje dijete odluči se oženiti i ispuniti svom djetetu i tu želju. Oženio je ženu sa 2 kćeri, tako da je njegova mala djevojčica dobila maćehu da je uspavljuje i 2 sestrice da se po cijeli dan s njom igraju. Ti loviš! Uvijek ja lovim. Ali ta sreća nije dugo potrajala. Nakon samo godinu dana trgovac se teško razbolio i umro. Maćeha je nakon toga postala ohola, a njene 2 kćeri pokazale su svoje pravo, zločesto lice. Od sada ćeš ti obavljati sve kućanske poslove. Ja ne želim više plaćati služavke. Da, majko. Ja ću uzeti tvoju sobu. Ti možeš spavati u kuhinji, na podu. Dobro, sestro. S djevojčicom se više nitko nije igrao i navečer nitko nije uspavljivao. Po cijele dane je radila sve što bi joj rekli. Kuhala je, prala, čistila. A budući da je spavala kraj kamina na pepelu, prozvaše je Pepeljuga. Pogledaj si kako si prljava. Prava si, Pepeljuga. Pepeljuga je bila tužnija no ikad. Jednog dana kraj njihove kuće zaustavio se kraljevski glasnik. Čujte i počujte! Kao što znate, kralj naše zemlje već godinama pokušava pronaći princezu za svog sina, ali princ nijednom još nije bio zadovoljan. Zato je njegovo veličanstvo odlučilo organizirati veliki bal na koji su pozvane sve djevojke ovog kraljevstva. Ona djevojka koja se svidi našem princu postaće njegova princeza i buduća kraljica našeg kraljevstva. Čujte i počujte! Jesi li čula, sestro? Ići ću na bal, postaću princeza. Nećeš, sestro, pa ja sam lijep. Što? Ja ću se princu više svidjeti. Kravo jedna! Smirite se, kćeri moje. Obje ćete ići na taj bal i jedna od vas će sigurno postati princeza, a onoj drugoj, kao i meni, bit će jednako dobro. Jer ćemo biti bogatije nego ikad. U uglu sobe s metlom u ruci Pepeljuga je slušala taj razgovor i tužno razmišljala. Kad bi bar ja mogla ići na taj bal, možda bi se princ zagledao i u mene. Što to pričaš ti? Pa tko bi tebe uzeo ovakvu? Ali znaš što? Ako do navečer obaviš sve poslove koje sam ti za cijeli mjesec namijenila, povešću te s nama. O, trudit ću se, ali to je toliko posla.
nikad joj to neće uspjeti. I Pepeljuga se prihvati posla. Očistila je sve prostorije i oprala sve što se oprati dalo. Njeni prijatelji, mali miševi, izašli su iz svojih rupa i skupljali mrvice s poda. Golubovi su doletjeli i krilima očistili prašinu s polica. Do naveče je sve blistalo. Što? Ti si sve napravila? Da, majko. Sve sam poslove obavila. Mogu li sada ići na bal? Pa da, dobro. Ali kako ćeš ići ovakva? Tvoja jedina haljina sva je od pepela. Pa, mislila sam da će mi moje sestre možda posuditi nešto. Ja svoje haljine ne posuđujem. Za moje haljine si prevelika. Sve ćeš ih rastegnuti i uništiti. Ti si debela? Da. Eto vidiš, nemaš haljinu, pa ne mogu te takvu voditi na bal. Ali... Ajmo, idemo djevojke moje, kočija nas čeka. A ti, Pepeljugo, kad si već obavila sve poslove za ovaj mjesec, kreni raditi za idući mjesec. Ovdje uvijek ima posla. Maćeha i zle sestre otišle su na kraljevski bal i ostavile jadnu Pepeljugu samu. Shrvana tugom otrčala je svom ocu na grob i zaplakala nad svojom sudbinom. Čime sam to zaslužila? Tako sam željela ići na taj bal. Odjednom nad grobom se pojavi svjetlost. Iz svjetlosti izađe dobročudna baka crvenih obraza, sva u bijelom. Lebdjela je iznad zemlje sa sjajnim čarobnim štapićem u ruci. Ne budi tužna, Pepeljugo. Kako ćeš tako uplakana na bal? Tko si ti? Ja sam tvoja dobra vila i zato što si ti bila dobra cijeli svoj život ispunit ću ti tvoju želju. Zaista? Pepeljugo, pripremi se, ideš na bal. Vila mahne čarobnim štapićem i pred njima se stvori srebrna kočija sa 8 konja. Sad nam još treba haljina. Vila mahne čarobnim štapićem i na Pepeljugi se stvori predivna, svečana haljina, a na njenim nogama 2 malene staklene cipelice. Sad si spremna za kraljevski bal. Hvala ti, dobra vilo. Ali pazi, u ponoć će nestati ove čarolije. Prije nego na zvoniku udari kraj ovog dana, moraš otići s bala. A sad idi i zabavi se. Kočija je jurila prema kraljevskim dvorima i u njima sretna Pepeljuga. Na dvoru je bal već započeo. Sve djevojke iz kraljevstva šepurile su se u svojim haljinama nadajući se da će privući pažnju princa. Ajde, stanite bliže princu, pa kako će vas ovdje vidjeti? Juhu, prinče, pogledajte kako sam lijepa. Nije ona nego ja, kravo jedna, glupaču. Eto ti da, evo to. Št, mir. A princ je zijevao i dosađivao se. Sve su ove djevojke lijepe, ali meni nijedna nije ona prava. U tom trenutku u dvoranu je ušetala Pepeljuga. Svi na balu su je pogledali, sve djevojke zavidno, a svi muškarci zaljubljeno, jer nikad nisu vidjeli nešto tako lijepo. Tko je ova ljepotica? Princ je skočio i kroz gomilu se probio do Pepeljuge. Lijepa djevojko, smijem li vas zamoliti za ovaj ples? Naravno, moj prinče. Plesao je princ s Pepeljugom taj ples i još jedan. Nije se mogao odvojiti od nje. Ma vidi ga, samo s ovom pleše. Tko je ona uopće? I otkud joj ta haljina? Za princa više nije postojalo ništa drugo osim Pepeljuge.
Zaljubio se na prvi pogled. Tebe sam tražio cijeli život. Prinče, pa nemojte to govoriti. Pa pogledajte koliko ovdje ima ljepotica. Ali ja vidim samo tebe. Ti ćeš biti moja princeza. Ali vrijeme je napravilo svoje. Zvonik je počeo udarati ponoć. Koliko je to sati? Tek je ponoć. Moram ići s Bogom. Čekaj, stani! Stani! Pepeljuga se istrgla iz prinčeva zagrljaja i pobjegla, a kako je trčala niz tube s noge joj je ispala jedna staklena cipelica. Stani! A? Što je ovo? Staklena cipelica. Kada je sat udario ponoć, čarolije je nestalo i mala Pepeljuga se našla pred svojom kućom bez kočije u prljavoj haljini sa jednom staklenom cipelicom u ruci. Sve je nestalo osim ove cipelice. Više nije ni važno. Bar sam jednom bila na balu i cijelu večer plesala s princom. Drugi dan glasnik se ponovo pojavio pred kućom. Čujte i počujte! Princ se zaljubio! Njegova odabranica izgubila je na balu staklenu cipelicu. Princ će obići sve djevojke u kraljevstvu i naći onu kojoj ta cipelica odgovara. Ona će postati njegovom ženom i novom kraljicom. Čujte i počujte! Jesi čula? Meni pristaje svaka cipela. Postaću princeza. Moja noga je manje kvrgava. Ja ću obuti tu cipelicu. Mir, dosta vas dvije. Evo ga, dolazi princ. Dobar dan. Koja će od vas dvije prva probati cipelicu? Evo ja ću. Ja sam starija. Uđi, nogo glupa. Gurala je starija sestra nogu u cipelu, ali je noga bila prevelika. Zato je sestra uzela nož i odrezala si petu. Au! Što? Cipelica ti pristaje? Da, ja sam ta. Sa mnom si plesao cijelu večer. Pa, dobro. Pođi sa mnom. Sjeli su princ i starija sestra na konja, a iz krošnje drveta se oglasila golubica. Nije dobro, mene muči neki crv, iz cipelice kaplje krv. Princ s konja skoči i pogleda cipelicu. Bila je krvava. Nije ona prava. Noga je prevelika. Neka mlađa sestra proba cipelicu. Da, ja ću je probati. To je i onako moja cipelica. Mlađa sestra gurnula je nogu u cipelicu, ali je cipelica bila prevelika. Ponovno se oglasila golubica sa grane. Nije dobro. Jednoj noga nije stala, drugoj cipelica je premala. Prokleta cipela. Imate li još kakvu djevojku u vašem domaćinstvu? Ne, nemam nikoga. Tu je još samo Pepeljuga, ali ona nije vrijedna vaše milosti. Dajte da i ona proba. Ali ona je sva prljava, neugledna. Ona je isto dio mog kraljevstva. Ha, dobro. Pepeljugo! Zvali ste me, majko? Na, evo probaj ovu cipelu. Sigurno ti neće pristajati. Pepeljuga uzme cipelicu i bez ikakvih problema ugazi u nju. Pristajala joj je kao salivena. Stoj ti, kao da je za tebe napravljena. Prinče, za mene je i napravljena. Pepeljuga iz svoje prljave pregače izvuče drugu staklenu cipelicu i stavi je na nogu. Čarolijom njena haljina ponovno postane svečana. To je bila ona! Ti si moja princeza. O, prinče! Ne mogu to podnijeti! Pih! Pepeljuga princeza! I tako su princ i Pepeljuga odjehali u dvorac gdje su se već pripremali svatovi. A iz krošnje drveta promatrala su ih dva oka jedne nasmijane golubice. To je bila dobra vila.
Sve je dobro, sve je dobro. Pepeljuga je puna sreće, sama nikad biti neće. Čiča biča, gotova je priča. Bila jednom jedna zemlja vesela. Čujte, djeco, kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka,